Helo, Mrs Evans yn enw I, a dwi'n dysgu celf a dylunio ffotograffiaeth yn ysgol maes y Gwendraeth. Pam astudio ffotograffiaeth? Wel, mae yna sawl meysydd all disgybl fod yn astudio, tebyg I tynnu lluniau o bobl, tynnu lluniau o leoedd, ffotograffiaeth bywyd llonydd, ffotograffiaeth dogfennol, ffoto newyddiaduriaeth, delweddaeth arbrofol, gosodwaith ffotograffig, delweddu digidol yn ogystal â delweddau symudol tebyg I fideo, ffilm ac animeiddio. Amlinelliad o'r cwrs. Mae yna 2 uned ar gyfer y cwrs lefel A. Yn cychwyn yn blwyddyn 12 fydd yna uned cyntaf sef yr ymholiad creadigol personol, asesiad di-arholiad sy'n 40% o'r cymhwyster safon uwch. Yn yr ail flwyddyn fydd uned 2, ymchwiliad personol, asesiad di-arholiad sy'n 36% o'r cymhwyster. Ac yn olaf, uned 3, asesiad wedi osod yn allanol, asesiad di-arholiad sy'n 24% o'r cymhwyster. Bydd yn cychwyn ym mis Ionawr blwyddyn 13 a'i gwblhau yn mis Mai. Mae yna 4 maes amcan asesu ar gyfer y 2 uned sy'n cael ei gyflwyno yn y 6 dosbarth. Yr cyntaf datblygu syniadau trwy ymchwiliadau, yr ail archwilio a dewis adnoddau cyfryngau perthnasol, yr trydydd cyfnodi syniadau ac ymedru myfyrion feirniadol, ac yr olaf cyflwyno ymateb personol ac ystyrlon. Ni wedi bod yn ffodus iawn yn y gorffennol i'w cydweithio efo Coleg Celf Caerfyrddin, lle mae tipyn o'n disgyblion wedi cael y fraint o fynychu cyrsiau criw celf. Mae'r cyrsiau yma yn galluogi'r disgybl I arbrofi mewn sawl meysydd o dan yr ymbarel celf a dylunio ffotograffiaeth. Yn ogystal â hyn, I ni wedi cael llwyddiant yn y Sioe Frenhinol Cymru efo cystadlaethau ffotograffiaeth. Y dyfodol. Dyma'r amryw o opsiynau swyddi sydd ar gael. Cyfarwyddwr celf, golygydd ffilm, dylunnydd graffigol, golygydd cylchgrawn, darlunydd meddygol, ffotograffydd, ffotograffydd y wasg, gweithredwr camera, a dyma I chi nawr Emily Sullivan yn trafod am ei phrofiadau hi. Nes I astudio'r cwrs ffotograffiaeth o ran o lefel A o 2017 I 2019. Yn ystod yr amser yma, wnes I darganfod fy nghariad at ffotograffiaeth. Dwi nawr yn astudio ffotograffiaeth yn y Celfyddydau ym Mhrifysgol y Drindod Abertawe. Dwi am ceisio wneud bywoliaeth o ffotograffiaeth yn y dyfodol, ac felly dwi'n cymryd mantais o pob cyfle dwi'n cael mwyn adeiladu portffolio llwyddiannus fel fy mod i'n gallu aros allan yn y maes. Dyma I chi esiamplau o waith cwrs lefel A. Mwynhewch.
Gobeithio eich bod wedi mwynhau ein cyflwyniad i'r cwrs Celf a Dylunio Ffotograffiaeth ac edrychwn ymlaen yn fawr at groesawu chi i'r adran yn mis Medi.